Manajer Persib Bandung yakni Umo Muhtar, tak menyangka Persib diterpa isu mengenai suap dan pengaturan skor. Pemain yang dituduh, menurut Umo, mengaku sakit hati atas tudingan miring tersebut. Manajer Persib Bandung, Umo Muhtar tak terima timnya memperoleh tudingan suap dan pengaturan skor tersebut. Hal tersebut beberapa pemain yang disebut telah menerima suap dan terlibat dalam upaya pengaturan skor. Umo menjamin, tidak ada satu pemainnya yang mempunyai niatan untuk melakukan perbuatan kotor tersebut. Kemarin sempat Haryono nangis, ia bilang katanya dituduh sudah menerima uang agar kalah. Itu kan sangat gila, kami tidak percaya sedikit pun dengan tudingan itu, ucap Umo, kutip bolasport.com dari Tribun Jabar. Sedari pagi, tudingan miring yang dialamatkan terhadap Persib Bandung tersebut memang menghiasi pemberitaan terkait sepak bola Indonesia. Beberapa nama seperti Ardi Idrus, Supardi Nasir, dan Eka Ramdani yang paling santer terlibat dengan isu suap dan upaya pengaturan skor pada laga pekan ke-30 Liga 1 2018. Kala itu, Persib Bandung kalah dengan skor 0-1 atas tamunya yakni PSMS Medan di Stadion Iwayan Dipta, Gianyar, Bali. Kami telah bicara langsung dengan Supardi dengan Ardi. Bahkan mereka sampai nangis kayak anak kecil. Ia sakit. Sangat sakit dia bilang, kata Umo. Senin, tanggal 19 bulan 11 tahun 2018.